Ne me touchez pas avec vos sales pattes. Je suis pas d'humeur à discuter. Pas la peine de jouer au dur avec moi. Ouais? Laissez-moi parler au fils de Huck qui tient cet endroit, et vous verrez ce que j'ai dans le ventre. Vous l'avez en face de vous. Moi qui pensais avoir vu assez de fantômes pour le restant de mes jours, alors ça... Vous pillez mes vaisseaux, vous vous en prenez à mon amiral. Votre patte m'avait manqué. Nous avons beaucoup de choses à rattraper. Aux dernières nouvelles, la flotte éternelle appartenait à une impératrice psychopathe qui voulait s'emparer de la galaxie. Elle a tué beaucoup de gens bien, et elle a failli m'avoir. Alors j'ai riposté de la seule façon que je connaisse, en pillant les vaisseaux. En plus, ça m'a permis d'amasser quelques crédits. Si j'avais su que c'était vous l'impératrice psychopathe, j'aurais apporté des fleurs. Je prends la relève, Ilo. Vous êtes sûr ? J'ai menti. Je n'ai pas attaqué tous ces vaisseaux de la flotte éternelle pour des crédits. Il y a 6 ans, un réfugié zakélien m'a fourni un tuyau, selon lequel on vous avait embarqué à bord d'un vaisseau de la flotte éternelle. Depuis, je démolis la flotte en espérant vous retrouver. On ne m'enlève pas ma belle impunément. Andronikos ? Je vous l'ai déjà dit il y a longtemps. Nous graviterons l'un autour de l'autre jusqu'à ce que les étoiles meurent. Je ne vous ai jamais abandonné, et ça n'arrivera jamais. Vous et moi, c'est pour la vie. Je vous aime, espèce de tête à claque romantique. Je vous aime aussi, Sid Folding. Je ne sais pas ce que l'avenir nous réserve. Mais on s'y confrontera ensemble. Content que vous soyez venu. Vous devez vous douter de ce que je vais dire, maintenant que votre ancien amour est de retour. Nous sommes tous les deux des pros. Vous avez fait votre choix. Pas de raison pour en faire tout un plat. Je tiens toujours à vous, Théron. Même si... N'en dites pas plus. Je sais que vous essayez de me remonter le moral, mais... Je ne veux que votre bonheur. Même si c'est avec quelqu'un d'autre.